Merhaba arkadaşlar, Açık Ses TV'de soğuk bir akşam üstünde biz yine coğrafya çekiyoruz. Coğrafya çekiyoruz derken hocam. Coğrafya dersini işliyoruz arkadaşlar. Yani lütfen. Evet, şimdi her hocanın yanında bazen diyorlar ya, bedenciyi gördün mü? Bedenci değil, beden eğitimi öğretmeni. Evet, coğrafya öğretmenimiz Sayın Çağrı hocamızla akarsulara devam ediyoruz. İşliyoruz arkadaşlar. İşliyoruz, çekmiyoruz, işliyoruz. Derken böyle dert çekiyormuş gibi oldu. Aslında onu yapıyoruz da yapmıyoruz gibi böyle. Yok, Buyurun hocam, Türkiye'nin akarsuları. Evet arkadaşlar, akarsulardan devam ediyoruz. Türkiye akarsularının genel özellikleri. Evet, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bir kere Türkiye'de akarsu ağı zengin midir? Zengindir. Son derece zengindir arkadaşlar. Çok fazla var demek istiyorsunuz değil mi? Kesinlikle, yani ağı derken son derece fazla bir akarsuya sahibiz. Akarsuların boylarına baktığımız zaman genelde kısa. Neden peki? Yüzey şekilleridir diyebiliriz değil mi? Yüzey şekilleriyle açıklıyoruz. Çünkü yükselti fazla olduğu için gidişatını engelleyebiliyor. Havzaları genellikle dardır. Havzaları dardır derken çok geniş alana yayılmamışlardır anlamını taşıyor. Rejimleri düzensizdir. Yani mevsimlere göre değişiyor sürekli. Aynen öyle. Çünkü hani iklim değişiyor. Tabii ki genç ve yüksek bir ülke. Bu ne demek genç ve yüksek bir ülke? Üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda oluşan. Üçüncü ve dördüncü. Yükselti bakımından deniz seviyesinden çok yüksekte bir ya ülkeye sahibiz. İşte bu. Kesinlikle. Hocam doğru söyledi. Ben üstüne bir şey söylemiyorum. Bakın coğrafya 1'deki ilk videomuza bakın. Bir de son videomuza bakın. Bunlara bir de bakın. Ne kadar geliştirdik kendimizi. Evet. Akış hızları fazladır. Evet. Çünkü yüksek. Aynen öyle. Ben yakında tahtımı size vereceğim. Evet, ben anlatmaya başlayacağım. Evet, hidroelektrik üretimine de nedir diyoruz? Kesinlikle uygundur diyoruz arkadaşlar. Yani baraj yapımına hocam şurada uygun. vadileri dardır. Evet, vadileri dardır derken genellikle yüksek engebeli yerlerden aktığı için dar alanlarda akıyor. Çünkü genişleyebilmesi için alan olması daha lazım. Hani düz bir yerde akması gerekiyor. Evet, o nedenle vadileri dardır tabii ki. Ve denge profiline ulaşmamışlardır. Denge profili nedir? Bir akarsuyun aşındırmasındaki son seviyedir. Yani şöyle düşünün. İlk seviyede akarsu bu şekilde akar değil mi? Yüksekte. Sonra zamanla yatağını kazıyor. Buraya geliyor. Sonra bir daha kazıyor. Böyle. En son buraya geliyor. Yani şurası ana kayı olsun. Aşındıramadığı son noktaya en son buraya geldi. Bu onun denge profilidir. Artık bu saatten sonra hep ne olamaz? Akacak. Hep oradan akmak zorundadır. Ama bizdekiler henüz denge profiline ne yapmamıştır? Ulaşmamıştır diyoruz arkadaşlar. O nedenle taşıma ve ulaşıma da elverişli değillerdir kesinlikle. Peki hemen rejimlerine bakalım. Yani rejim dediğimiz şey bir yıl içerisinde göstermiş olduğu değişikliktir akarsuyun. Bir akarsuyun yatağındaki su miktarının yıl içinde göstermiş olduğu değişikliktir yani ve biz bunu ya da düzensiz ikiye ayıracağız. Aynen öyle. Bakalım şimdi. Bakın bu düzenli bir rejim. Yani bakıyorum burada aylar var görüyorsunuz. İşte Ağustos'tan işte Aralık, Ocak, Şubat diye gidiyor. Yıl içinde akarsuyun akımında büyük bir değişiklik yoksa hemen şu şekli de hatırlayalım. Daha önce göstermiştik değil mi? Bakın aynen tek düze, yani hiçbir değişiklik yoksa biz buna ne diyoruz? Düzenli. Zaten bu tip akarsu üzerinde taşıma ve ulaşım yapılabilir ama ne yapamazsınız? Bunda baraj yapamazsınız. Çünkü çok düzenli değil mi? Sabit suyu içinde. Düzensiz rejimli akarsuyun akımı yıl içinde bakın değişiklik gösteriyor gördüğünüz yani gibi. Bu kadarken Ocak'ta evet, artmış. mesela kışın artmış. Mayıs, Haziran'da çok azalmış. Suyu azalmış burada görüyorsunuz. Burada da mesela hemen burada da görüyorsunuz. Bakın 2 kere akım artıyor. Yılda 1 kere düşüyor mesela. Bu da yine düzensiz bir rejim olduğunu gösterir. Buna ait değil yalnız, onu söyleyelim. Dolayısıyla şunu söyleyeceğiz. Bu nedir diyoruz? Düzensiz rejimdir diyoruz. Yani bunda da mesela taşımacılık yapamıyoruz. Ama bir öncekinde taşımacılık yapabiliyorduk. Ama bunda ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz. Peki rejimlerine göre akarsulara bakalım isterseniz. Mesela yağmur suyuyla beslenen akarsular. Hangi bölgede görebiliriz yağmur suyuyla beslenen akarsuları? Tabii ki genellikle yağmurlu bölge, yani kar yağışının olmadığı işte Akdeniz, Ege, Marmara gibi, hani genelde kar yağışı yok, direkt yağmurla besleniyor. Ya da kar suyuyla beslenen akarsular dersek tabii ki daha böyle Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz değil mi? Yüksek kesimlerinde çünkü karlar eriyor. Kaynak suyuyla beslenen
diyorsak işte bunu daha çok biz işte Akdeniz'de göreceğiz. Hani kaynak su, yeraltı suyu fazla. Karstik arazi var ya burada. Yani o yüzden yeraltı suyu çok olduğu için. Aynen, sürekli bir akarsuyu besliyor. Ya aslında hepsi birbirine bağlı hocam ya. Kesinlikle yani öyle. Şu, evet. Arkadaşlar bakın çok samimi söylüyorum. Bu ve bundan önceki 15 videoyu izlediğiniz zaman yani bir mantıkla bir yere bağlanıyor. Zaten o mantığı kaptığınız zaman arkadaşlar direkt hepsi gidiyor. Ya başka hiçbir şey gerekiyor. O yüzden kaptım hocam coğrafyayı. Siz orada en başta yakalamışsınız hocam olayı. Evet. Yani bunu fark etmek de güzel bir şey ama gerçekten. Bak ben şimdi fark ettim. Hocam söylemedi. Gerçekten söylemedi. Yani bağlantı çok fazla var. Hani bir yere bağlanıyor. O bağlantıyı yakalayınca coğrafya bitiyor zaten. Orada öğreniyorsunuz olayı. Karma rejimli. Karma rejimli akarsularda evet birkaç tane bölgeden geçebiliyor akarsu. Mesela Kızılırmak işte hem Karadeniz'de hem İç Anadolu bölgesinde görebiliyorsunuz. İşte Sakarya, Dicle gibi nehirler. Sel rejimliler daha çok İç Anadolu bölgesinde. Hani burada yağmur bir anda böyle bardaktan boşanırcasına yağıyor ve akarsu birden taşıyor. Buna da sel rejimli diyoruz. Hemen akarsu havzalarımıza bakalım mı? Bakalım hocam. Hemen bakalım. Bakalım. Şimdi biz şimdi havza dediğimiz şey neydi? Hemen önce onu hatırlatayım size. Bir akarsuyun kolları ile birlikte sularını topladığı alandır diyoruz biz havza için. Şimdi havzayı da kapalı ve açık olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Mantıken kapalı havza nedir acaba tahminimiz ya da açık havza? Kapalı olacak hocam. Denize dökülmeyecek. Evet, bu güzel oldu. Evet. Denize dökülmeyecek. Eğer sularını denize boşaltmıyorsa, ulaştıramıyorsa kapalı ama bir denize ulaştırabiliyorsa o zaman nedir diyoruz? Açık havzalıdır diyoruz. Şimdi kapalı havzalar mesela Konya Ovası, Tuz Gölü, buraya dökülenler nedir? Kapalı havza ya da göller yöresi, Eber, Akşehir gölleri, Aras, Kura Nehri. Aras ve Kura nereye dökülüyordu? Hazar Denizi'ne deniz değil, göl diye. Deniz de aslında yanlış bir ifade olmaz da hani göldür aslında. Sonuçta kapalı bir yer olduğu için bunlar nedir? Kapalı havzadır diyoruz. Şey yok mu hocam, merak ettim. Van Gölü'ne dökülen akarsuyumuz yok mu? Ya da var, tabii çok ki önemli olmadığı için mi almıyoruz? Ya hani öyle isim olarak sorulmuyor zaten hani şudur budur ama hatta buraya Van'ı da ekleyebiliriz yani. Doğru söylüyorsunuz. Van Gölü de söylenebilir yani çünkü kapalı havza özelliği taşıyacaktır burası da yani sularını denize ulaştıramıyor buradakilerde. Açık havzalı akarsularımız da arkadaşlar tabii ki havza olarak baktığımızda Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz ve Basra'dan bahsedeceğiz. Mesela hepsini tabii ki yazamayız. Karadeniz bölgesinde Çoruh, Kızılırmak, Yeşilırmak, Bartın, Sakarya. Önemleri bunlar galiba. Evet. Onları bileceğiz. Marmara'da Susurluk ve Gönen var mesela. Bunların kolları var genelde. Ege'de işte Meriç, Ergene, Bakırçay, Gediz, Büyük ve Küçük Menderes akarsuları. Akdeniz işte Dalaman, Aksu, Manavgat, Seyhan, Ceyhan, Asi ve Göksu gibi nehirleri görüyoruz. Basra Körfezi'ne dökülenleri söylemiştik aslında ama hepsini değil tabii. İşte Karasu, Murat, işte Fırat Nehri, Dicle veya Fırat ve Dicle'yi zaten biliyorsunuz. Hani Zap suyu. Dolayısıyla bunlar da nedir diyoruz? Basra Körfezi'ne dökülen akarsularımızdır diyebiliriz. Dolayısıyla bunlar nedir? Açık havzaya sahiptir diyeceğiz. Şunları da zaten bilmemiz gerekiyor. Hani çok da zor değiller. Direkt harita üzerinden de bakabilirler. Evet. Peki akarsulardan ne yapıyorduk? Yine söylemiştik ama bir hatırlatalım. Elektrik enerjisi. Aynen öyle. İçme kullanma suyu. Sulama vardı. Balıkçılık vardı. Ve su sporları vardı. Ama biz ülkemizde ulaşım yapamıyoruz. Hayır, yapamıyoruz. Bartın çayı hariç. Bartın çayında da zaten çok fazla değil ama yapılıyor. Var. Bir de mesela işte sorularda hani rafting sporu falan diyorsa çünkü Çoruh. Ben gördüm. Çoruh diyoruz arkadaşlar. Çoruh Nehri aklımızda kalsın. Evet. Evet. Gidelim. Gidelim ya. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.